Croeso i'r fideo yma sydd yn mynd i ddangos i chi sut i dynnu dyblygebau allan o'ch setiau data. Mae hyn yn ofnadwy o ddefnyddiol pen ydych chi efo set data mawr er enghraifft, a ydych chi'n siŵr os oes yna dyblygebau yn y data yna, lle dio ddim yn glir iawn os oes yna dyblygebau yn rhywle, a ydych chi ddim eisiau er enghraifft cyfrif dyblygebau, ella bod chi eisiau set unigryw o ddata, a felly mae'r nodwedd yma yn gallu cael ei ddefnyddio yn lot o lefydd gwahanol ac yn gallu bod yn ddefnyddiol dros ben. Felly, heb oed i'n bellach, be am fynd i fewn i'r demo. Dyma ni'r set data yn fan hyn, dwi'n mynd i fod yn gweithio efo, a fel ydych gweld, mae set data weddol fach, a dwi'n gallu gweld yn glir lle mae yna dyblygebau neu beidio. Ar hyn o bryd, does gen ni ddim dyblygebau yn yr colwm gwlad yn fan hyn. Mae yna chydig bach o ddyblygebau mewn llefydd eraill, felly mae colwm 3 wedi dyblygu holl ffordd i lawr. Mae yna fwy o ddyblygebau eto yn yr rhif iaith yna, a wedyn sut mae'r wlad wedi rhannu, mae yna chydig o ddyblygebau o ran eitemau yn fan yna. Felly, i ddechrau fo'i, be dwi'n mynd i wneud ydy jyst i ddangos sut mae hwn yn gweithio. Dwi'n mynd i gopio 2 res yn fan hyn. So dwi'n mynd i ddewis 6 a 7. So dwi'n jyst yn dal yr llgodan i lawr. A wedyn dwi'n gwneud Ctrl-C. Mae hwnna'n copio'r 2 res yna i fi yn fan yna. A wedyn dwi'n mynd i 16. Dwi'n deglicio a dwi am roed mewn osod y celloedd sydd wedi copio. Mae hwnna rwan wedi rhoi 2 ddyblygeb union. Wedyn, mwyn ffeindio yr nodwedd tynnu dyblygebau, dwi angen mynd i fyny i'r top yma ar y bar riban, a dwi'n mynd i'r tab data yn fan yna, a dwi eisiau chwilio o fewn y grŵp offer data i fyny yn y top yma'n hyn. Mae gennym fi tynnu dyblygebau yn y canol, mae hwnna efo croes bach coch wrth i ymyl o. Felly, unwaith dwi'n clicio ar hwn, oherwydd bod yr cell yn fan hyn wedi ei ddewis, mae hwn wedi edrych trwy'r data yma i gyd, am bod y data yma i gyd nesau i gilydd, mae wedi penderfynu bod am chwilio am y dyblygebau o fewn y tabl yma sgynno fi. Felly mae wedi gwneud hwnna i fi yn automatic. Mae o hefyd wedi cael yr pwynt yma'n iawn, felly mae yna benynna ar y data. Felly ydych chi'n gallu gweld mae yna benynna i ddisgrifio beth sydd yn y tabl. Ac i wneud y demo gyntaf, be dwi'n mynd i wneud ydy, da ni'n mynd i dynnu dyblygebau, ac be mae hwn yn gofyn i fi ydy, be ydy'r colofna dwi eisiau dewis mwyn gweld os di rhywbeth wedi dyblygu. Felly, ar hyn o bryd, yr unig ffordd mae'n mynd i ffeindio dyblygeb ydy, os di gwlad yr un peth, mae poblogaeth yn gorfod bod yr un peth, mae'r blwyddyn fesurwydd yn gorfod bod yr un peth, prif iaith, a sut mae'r wlad wedi rhannu. Felly, ar hyn o bryd, mae bob peth angen matcho cyn iddo fo ffeindio dyblygeb. Felly, oherwydd bod ni wedi copio hein yn union, fysa ni'n disgwyl iddyn nhw ddiflannu, felly be am weld beth sy'n digwydd. Clic ar iawn. Na ni, a wedyn mae wedi ffeindio 2 werth dyblyg, 14 gwerth ar ei ôl. Dyna ni, da iawn, mae hwnna wedi gweithio fel oedden ni'n disgwyl. Llwybr byr arall defnyddiol iawn, Ctrl-Z. So, Ctrl-Z, hwnna ydy dad wneud, felly mae hwnna wedi mynd â fi nôl wedyn 1 cam, so mae hein yn ôl rwan gyda fi, mae 16-17 wedi dod yn ôl. A be dwi'n mynd i wneud tro yma ydy dwi'n mynd i newid yr poblogaeth. Just o 1 yn fan yna. A wedyn, da ni am wneud yn union yr peth eto, so da ni am roed yr cell yn fan hyn, so just dewis rhywbeth yn y tabl yna, mynd i fyny i'r opsiwn yma, tynnu dyblygebau. A be dwi'n mynd i wneud tro yma ydy, da ni'n mynd i ddewis yn union yr un criteria neu meini prawf yn fan hyn. A da ni'n mynd i ddeud, reit, tynnu bob dyblygeb, ond dim ond lle mae gwlad, poblogaeth, blwyddyn fesurwydd, prif iaith, a sut mae'r wlad wedi rannu yr un peth. A cofiwch bod fi wedi newid y poblogaeth yn rhes 16. Felly clic ar iawn yn fyna. Dyna ni. So erbyn hyn, mae mond wedi ffeindio 1 gwerth dyblyg, 15 gwerth unigryw ar ei ôl. Clic ar iawn. Dyna ni. Felly mae hwnna wedi gwneud yn union be oedden ni wedi ddisgwyl, oherwydd ar draws bob peth, tydi 16 rwan ddim yr un peth â 6, oherwydd mae'r golofn yma yn wahanol. A wedyn, just yr un dwytha, i ddangos i chi 1 cam hellach. So dewis unrhyw gell yn y tabl yna. Dewis yr opsiwn tynnu dyblygebau, ond tro yma, mae'r dyblygeb
yn cael ei ddewis os ydy gwlad yr un peth, os ydy blwyddyn festurwyd yr un peth, prif iaith yr un peth, a sut mae'r wlad wedi rhannu yr un peth. Dwi ddim am edrych ar y poblogaeth o gwbl mwyn edrych os ydy hwnna'n ddyblygeb neu beidio. Felly, yr unig beth sy'n wahanol yn yna ydy poblogaeth. Felly, be am weld, be sy'n digwydd os da ni'n tynnu poblogaeth o fyna ac yn tynnu dyblygebau dim ond yn edrych ar y gwlad, blwyddyn festurwyd prif iaith, a sut mae'r wlad wedi rhannu. A dyna ni, mae nôl wedi ffeindio 2 werth dyblyg tro yma, oherwydd mae wedi anwybyddu be oedd yn y poblogaeth, a wedyn mae wedi edrych ar yr 4 colofn arall, a wedi penderfynu, oes ma' 'na ddyblygiadau, dwi am dynnu'r ail res na allan o fyna. Felly, cliciar iawn o fyna. Fel da chi'n gweld, mae'n bosib, so na i roed heina nôl, a mae'n bosib cyfuno hein yn y ffordd ydych isio. Felly, un o'r ffyrdd efallai fysa, dydwch, os da chi just eisiau gwneud ar y gwlad, mae'n bosib dewis bob peth, a dweud, rei, unrhyw wlad sydd wedi dyblygu, dwi eisiau tynnu bob peth allan, lle mae yna wlad wedi dyblygu er enghraifft. Felly, mae'n ddigon hawdd i chi wneud hynna hefyd, a wneud hwn ffeindio, na ni, 2 ddyblyg eto, oherwydd oedd y 2 yna oedden ni wedi copio. A dyna ni, hawdd iawn sut i dynnu dyblygebau allan o'ch setiau data. Mae hwnna'n ddefnyddiol iawn fel oedden ni'n deud, os da chi eisiau cyfri data a da chi ddim eisiau dyblygebau na fod yna, neu os da chi eisiau gwneud siŵr bod gennych chi set data unigryw er enghraifft, efallai bod chi jyst angen rhestr o enwau unigryw er enghraifft sydd mewn rhestr neu rhywbeth. A dyna ni am heddiw. Felly, os oedd hwnna'n ddefnyddiol i chi, cliciwch ar licio, ac hefyd tanysgrifiwch chi'n sianel ni mwyn cael mwy o fideos fel hyn. A welwn ni chi tro nesaf. Diolch, Hwyl.